sisters. Yuh know seh it nah change. God a fight cross and nuh she thief him money, yuh know. All Bible and key. Yuh turn down and seh nothing nuh go so. Weh sister gwaan so? Mi mother ramp wid mi, yuh know. Mi hear seh yuh, mi girlfriend likkle cousin a some altercation, no? See yuh girl over deh so, yuh see how she pretty? Don't mess around, yuh know, youth. Hello, hi. Yuh sister a tek mi man. So, mi want yuh fi warn her. Yuh done talk? Yeah, mi done talk. Wait till mi buck yuh. Mi want unu come touch mi sister. None a unu cyaan touch mi sister. If mi buss up unu face. Mi just see yuh matey inna shorts. When mi follow yuh go buy fi yuh man fi him birthday. Wah yuh a do inna mi man shorts? Wah yuh Are you likkle girl? The trailer that you have just watched, head over to Jammiwood on YouTube and watch the full movie. And if you have not subscribed, subscribe and hit that notification bell for more great content.